phainai, ma phainai. Cholinai, cholinai. Ma phainai, ma phainai. Cholikha, cholikha. Long live, long live. Swnamnai, swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Phiyoknai, phiyoknai. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Swnamnai, swnamnai. IPFT ni ugrabadi ni kok hamya khaina akromon khaina greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Ei Ranjit Debbarma no akromon khaina, IPFT ni kok hamya khaina akromon khaina greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Haikhe choba cholikha. BJP IPFT kwbang bai kwplai khlai de. Khlai de, khlai de. Sorkar no kwbang bai kwplai khlai de. Khlai de, khlai de. Oi Tipra Motha kuno tongkha khna de. Khna de, khna de. Manglak. Manglak, manglak. Manglak. Manglak, manglak. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Sabo Ranjit Debbarma dati dati greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Sundar Debbarma dati dati greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Motoka phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Motoka phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tipraland marnai. Marnai, marnai. Haikhe choba cholinai. Cholinai. Cholinai, cholinai. Tini bising marnai. Marnai, marnai. Tini bising marnai. Marnai, marnai. Tini bising marnai. Marnai, marnai. Tipra Motha husiar. Husiar, husiar. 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 Ranjit Debbarma sini bo pura hamya kok sa bodo khlai de. Khlai de, khlai de. Jate kai marnai. Marnai, marnai. Police proshashan bo jate kai romwi greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tipraland marnai. Ma khainai. Ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Ma khainai. Ma khainai, ma khainai. IPFT ni candidate no ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IWT long live. Long live, long live. Sikla phan bachakha. Bachakha, bachakha. IPFT no pura khani haya kok tongma sundar na tete greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Nasiya, nasiya. Chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Tipraland marnai. Marnai, marnai. Tipraland salainai. Salainai, salainai. Tipra Motha yakardi. Yakardi, yakardi. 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 Ei mwsa bura Ranjit Debbarma khunju tongkha khwnadi. Long live, long live. IWT long live. Long live, long live. Sikla phan bachakha. Bachakha, bachakha. Gada chanai, goli chanai, Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Swnam Debbarma chini IPFT no borok hamya hamya kok tongma dati dati kai greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Tipraland marnai. Marnai, marnai, cholinai. Mwsa bura Ranjit Debbarma dati dati greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tini bising marnai. Marnai, marnai. Police proshashan khunju tongkha khwnadi. Khwnadi, khwnadi. Police proshashan khunju tongkha khwnadi. Khwnadi, khwnadi. Marnai. Marnai, marnai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ranjit Debbarma mwsa bura tini bising marnai. Marnai, marnai. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Ei Ranjit Debbarma khunju tongkha khwnadi. Khwnadi, khwnadi. Tipra Motha khunju tongkha khwnadi. Khwnadi. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ei borok bai goli chanai Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Ei Ranjit Debbarma mwsa bura tini bising greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Tipraland. Marinai, marinai. Marinai, marinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai Suran Debbarma tini bising gatar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai tini horni bising gatar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. IPFT ni borok hamya hamya kok sai tongma tini dati dati gatar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Live. Long live, long live. Sikla phan bachakho. Bachakho, bachakho. Sikli phan bachakho. Bachakho, bachakho. IPFT ni bisingtwi o dophano phiyoknai. Phiyoknai, phiyoknai. Yot IPFT ni bisingtwi o dophano mwthangnai. Mwthangnai, mwthangnai. Bini mothani 12/3/2021, Takarjala Division IPFT ni torof theke kaisa Arpha prosason ni thani, Jampuijala Police Station o kaisa case diary khaijaka, orthat FIR khaijaka. Karon wngkha bo chwng nukha, miya o bibhinno social media ni madhyome chwng khnakha IPFT ni je mononito prarthi ba 18 Takarjala ni bini mungwi je somosto kutsa rachona khaikha, abono IPFT Takarjala Division bises khlai khub jor dikkar janago. Tangwi hinba kaisa recognized political party ni kuno party dara mononito prarthi ni proti ei dhoroner kichu achoron ebong oshlis bhasha kimba oshlis kuno bebohar khlainani pokkhe kuno dol ni pokkhe nini NGO phang thung, swikrito kuno rajnoitik dol phang thung, bini kuno odhikar kwrwi. Abo prothom wngkha mono jeta bo abo election ni code of conduct ni baire thangkha, bini bohirbhuto kok saka. Abo khub chaya, IPFT Takarjala Division torof theke bo ebong party IPFT ni kendriyo committee ni torof theke bo bono kaham khe dikkar janago ebong ninda janago. Ei dhoroner achoron kuno dino jeno wngya jak. Prothom sotorko khlai rwna naio. Onnodike chwng nukha je bororok Tipra Mothani hinwi tong tongo, jemon nini Ranjit Debbarma wngthung, nini Suron Debbarma wngthung, o Romendro Debbarma wngthung, Apon Debbarma wngthung, borok somajo protyakhan khaijak borok rok, somajo yakarjak borok rok, borok dara somaj unnoto wngmaya. Jehetu nini Pradyot Kishore Debbarman ei somosto protyakhito borok rokno twinai je dol khlai tongmani abo somajno hoirani khlainani sara kichu kwrwi, somajno biroktikor srishti khainani bade kichu kwrwi, tar jonno no IPFT ni torof theke bono khub otirikto, sudhu otirikto ya, bini otirikto taibo otirikto, 199.99% bono ninda janago. Hingkhe aboni bagwino onnodike ang bektigoto bhabe mo kok sana muchungo je sudhu party IPFT bono dikkar janakya. Ang bektigoto bhabe Brojalal Debbarma party IPFT ni soho sobhapoti kendriyo committee ni bono bishesh bhabe dikkar janago. Onnodike je oroni party IPFT tei BJP mononito kaisa jot prarthi tabuk jora bini proti je somosto nini butharnani, toktharnani humki rimani abo belai khe chaya, ebong bono chwng chaya nugwino chwng naikha. Abono police prosason jehetu tong tongo, rajyo nini Bharat borsho o jehetu arokha prosason tong tongo, bono bini ainogo bebosta nanani wngthung. Hingkhe onnodike chwng jodi o tini jehetu FIR khaijaka, police itimodhye Sudu chwng 24 ghonta saya, 12 ghonta saya, 48 ghonta saya, itimodhye borokno greptar ma khainai, ebong greptar khaiya hwnkhe IPFT bono brihottor andolono ongkhor thanani badhyo wngnai. Ar bongno mo kok sairina muchungo ang je somosto nini bektigoto bhabe akromon khaikha ebong bektigoto bhabe humki rwkha, somosto Brajalal Debbarmani je somosto guti gesti tongo, bongno sompurno bhabe ses khai rwnai. Abo borokni kok ya, abo jontu januarni kok. Abo sudu jontu januarni kok ya. Borok jodi doityo rupe, buko doityo wngwi nai borokni rup grohon khai tongkha hwnkhe, o doityo rok se mwtwi kok sai mano. Tar jonne no ang mo kok sana naio, borok ei somosto achar acharon theke tinini simi sori teng bongno warning rina naio je omono ses, bongno message rina naio je omo je dino kok saka, o dino borok ses khaitwng. Ebong ses khaitwng khayatwng abo chwng naiya. Bongno chwng tini jebabe FIR khaikha, borokni proti chwng kothor sasti naio, kothor buko dondo khlainai, ainogo bebostha nathwng, omono naio. Saboni mungwi FIR khlaikha tei koijon ni? Nini FIR khaijaka mono Ranjit Debbarma, Suron Debbarma, Romendra Debbarma, Apon Debbarma ni mungwi chwng nirdishto bhabe FIR khaikha. Onyodike bini dolo je somosto tongnai rok, borokno bo bongni loge loge no romwi boko sasti rwna nangthwng, bicharo jebabe sasti wngthwng yathwng. Kintu chwng naio je election ni code of conduct violation wngkha, o code of conduct violation wngmani karone no chwng election commission no bo janoknai ebong janok rwkha romwi mankha je abo election code of conduct violation wngkha, abo longhon wngkha, ai babe jeno nini tabuk jela porishod ni sadharon nirbachon susto khe nirbachon wngnani wngthwng chwng omo bo naio. Onyodike ei Jompuijala Takarjala jela porishod ni asono o nirbachon khetro o ei babe jodi choli tongkha hwnkhe IPFT asa khlaio, IPFT gonotontro no biswas khlaio, IPFT gonotantrik potha pondoti o mani cholio, kintu ei dhoroner je somosto protyakhito borok rok ei somosto elaka o jodi habwi tongphaikha hwnkhe, orthat Jompuijala Takarjala elaka o habwi tongphaikha hwnkhe, abo poribesh bisakto wngnai ebong poribesh bisakto wngnaini badhyo ebong poribesh bisakto wngkha hwnkhe chini oroni sadharon somaj borok kunu dino shanti shrinkhola tongwi nai sadharon jibon japon khlai manglak, chwng abono asa khlaio. Aboni bagwi chwng police prosasono saka, norok daiti daiti khe bongno romwi sasti rwnani wngthwng. Je FIR khlaijaknai rok le borok tamo khlai tongmai, hai khe bo motha bai gwdaljak borok tabuk jora? Borok ekbar chwng sompurno babe sai mano, borok Tipra Motha hwnwi gwdalwi tongo. Je bororok NGO ni kok sawi nai, borokno bibranto khaio. Je bororok hani kok sawi bibranto khaio. Je bororok nini ha ko joto tongo, orthat Greater Tipraland kok sai ko nini borok prochar prosarna khai tongo. Borokno lub moho phunugwi tono je Greater Tipraland ni name. Greater Tipraland obastob, abo bastobo porinoto wngmaya. Onyodike Tipraland IPFT jeta naimani abo bastob sommoto ebong nini Bharatborshoni songbidhan poriskar bhabe lipiboddo tong tongo, orthat swijak tong tongo je 2 ebong 3 dharao Bharatborshoni je kono oncholo twinai alada rajyo khai mano. Nini bhasha wngthwng, nini sanskriti wngthwng, nini bhougolik karon wngthwng, je kono dik thekeno Tipraland khlai mano, alada rajyo khai mano, kintu Greater Tipraland kono somoi khai maya, jehetu abo antorjatik ni bepar. Nini Bangladesh po, nini Assam po, nini bibhinno rokom Myanmar ni khaksa po, abo obastob, abo borokno bibranto srishti khlai rwmanchi. Hingke aboni bagwino borokno purapuri sai mano, borok Tipra Mothani leta peta himnai dol phu. Hingke aboni bagwino chwng sana naio, police prosason teisa sapinai ang nongni madhyome, media ni madhyome, je bongno daiti daiti greptar khlainai, alongo chopna wngthwng, wngya khai IPFT siring siring achuk tonglak, IPFT bono brihottor andolono gori tisanai ei somosto onchol sumiya, sara Tripura rajyoni bibhinno jaigaono, bibhinno elakaono, bibhinno amchaiono chwng brihottor kaisa andolon gori tisanai. Swngno hambai.